တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ စက်ပရိတ်တော်ကို မိမိတို့ ရိုသေစွာ နာယူသည်ဖြစ်စေ၊ မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သည်ဖြစ်စေ၊ ရရှိနိုင်တဲ့ ကောင်းကျိုးတရားတွေကတော့ မိမိတို့အိမ်မှာ စီးပွားတွေပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးအဆင်မပြေအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး၊ ဖုတ်တစ္ဆေတရဲ၊ မြေပုံဘီလူးစသည်တို့ မိမိတို့အိမ်မှာ ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် မိမိကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ အစောင့်ရှောက်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ လောကကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ လောကပါလနတ်မင်းကြီးများ၊ နတ်သိကြားဗြဟ္မာတို့က မိမိတို့နေအိမ် စီးပွားရေးပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးတွေအဆင်မပြေအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး၊ မြေပုံဘီလူး၊ ဖုတ်တစ္ဆေတရဲစသည်တို့ကို မောင်းထုတ်ပေးနိုင်တဲ့ အစွမ်းတန်ခိုးသတ္တိတွေရှိပါတယ်။ မိမိတို့လမ်းသွားခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိတို့ကိုမလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတွေမနှောင့်ယှက်နိုင်အောင်၊ ရန်သူတွေကမိမိကိုမမြင်တွေ့ဘဲနဲ့ အန္တရာယ်ကင်းကင်း မိမိတို့လိုရာခရီးကို ချောချောမောမော သွားနိုင်လာနိုင်ရောက်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကိုမလိုမုန်းထားရန်သူတို့ ကြံစည်ခြင်းဘေးရန်မှာလည်း ကင်းစင်ပပျောက်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ကုန်းလမ်းခရီး၊ ရေလမ်းခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိတို့အန္တရာယ်ကင်းစွာနဲ့ သွားလမ်းသာလာလမ်းဖြောင့်လို့ စိတ်ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ သွားလာနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ စောင့်ရှောက်များနဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ စတုလောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာများက မိမိတို့နေအိမ်၊ မိမိတို့မိသားစုကို အစဉ်တစိုက်စောင့်ရှောက်ပြီးတော့ အန္တရာယ်တွေကင်းအောင်၊ ဘေးရန်တွေကင်းအောင် ပြုလုပ်ပြီးတော့ စီးပွားဥစ္စာရတနာရွှေငွေတွေ ရှာဖွေရလွယ်ကူအောင်၊ ကြီးပွားတိုးတက်လာအောင် ကူညီစောင့်ရှောက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိုးကြိုးလက်နက်ထိမှန်ခြင်း၊ လောင်မီးကျခြင်း၊ ဘေးရန်အမျိုးမျိုးတို့မှာလည်း ကင်းလွတ်စေနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ တန်ခိုးအာဏာစက်အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာနာယူ မှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇhitvā asmiṃ sakkassa patiṭṭho viya khuḷasakkassa patiṭṭho viya evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇhitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudditāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhi vā asaddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amezzo vā amezzapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā jarāladdha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tathāgatānaṃ mattatti viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddhā dhammasaṅkhātā ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuḍḍhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Sītarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hattharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā duṭṭhaṅgakammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Aṭṭhikato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā assanī sakkassa patiṭṭho viya khuḷasakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā dvāraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti sattasahassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti sattasahassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, atthīti sattasassānaṃ matthati vidatthantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amezzo vā amezzapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hattharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca vidatthentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchentu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Aṭṭhikato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā asaṇicakkassa paṭiṭṭho viya khuracakkassa paṭiṭṭho viya evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā dhataraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasassānaṃ matthati vidatthentīti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudditāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ attīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhi vā asaddhi vā vaso vā vasī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibyā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patito viya khuracakkassa patito viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā Buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattutūpayaṃ asseti sattasahassānaṃ matthati vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññampi yā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hattharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca vidaḍḍhentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchentu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး သတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။